Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa semua, dimanapun Anda berada, selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Saya hadir kembali di hadapan Anda. Seperti biasa akan berbagi sedikit wawasan baru bagi Anda semua, yang tentunya masih tetap seputar dunia kesehatan herbal. Dan saya ucapkan banyak terima kasih bagi Anda semua yang selalu setia menyimak video-video dari kami. Saya doakan kalian semua agar diberi kesehatan, dilancarkan segala usahanya, serta dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini saya akan berbagi wawasan untuk Anda semua, yaitu bagaimana cara mengeluarkan lendir berkali-kali secara alami, baik itu lendir akibat batuk, pilek maupun lendir paru-paru. Dimana cara ini menggunakan satu bahan saja, yaitu daun yang saya pegang ini. Ini adalah daun yang tumbuh secara liar di area pekarangan Anda. Daun ini mempunyai nama daun simbukan, dan cara penggunaan dari daun simbukan ini cukuplah mudah untuk Anda praktekkan. Bagaimana caranya? Yuk simaklah video ini sampai selesai. Namun sebelum lanjut, bagi Anda para pemirsa yang belum bergabung dengan channel kami, Anda bisa bergabung terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini dan aktifkan pula tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan jika ada video terbaru dari channel kami. Baik pemirsa, kita lanjut ke cara penggunaan daun simbukan ini. Yang pertama, Anda ambil daun simbukan ini sebanyak 1 genggam atau sekitar 20 lembar. Kemudian Anda cuci bersih sampai benar-benar bersih. Setelah itu Anda rebus dengan air sebanyak 3-400 ml air. Rebuslah hingga air menyusut menjadi setengah atau sekitar 200 ml air. Diamkan sejenak dan minumlah air rebusan dari daun simbukan ini sebanyak 1 gelas. Minumlah selagi hangat. Insya Allah lendir-lendir yang ada di tubuh Anda, baik di tenggorokan maupun di paru-paru, akan keluar sampai berkali-kali hingga bersih. Baik pemirsa, itulah wawasan baru yang saya dapat sampaikan untuk mengeluarkan lendir dalam tubuh secara alami. Semoga bermanfaat dan terima kasih telah menyimak video ini sampai selesai. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.